Voyage malheureux, en mer dans la baie de Saint-Brieuc. Un autre souvenir, celui-ci plus sombre, pour moi surnage encore dans ces rochers sans nombre, où j'ai failli laisser ma vie en son printemps. Attiré sur ces flots par le calme des vents, je n'avais pas encore l'élément liquide, confié mon jeune âge. Et sur son bord humide, quoique né, sur les eaux du perfide élément, je n'avais égaré que mes yeux seulement. Et jamais sur la vague, en nacelle légère, je ne m'étais sous voile éloigné de la terre. Mon essai, l'on va voir, fut des plus malheureux. Un jour déjà bien loin, un soleil radieux faisait étinceler l'onde toujours mobile, promettant, semblait-il, une course facile pour aller tout d'un trait à l'autre bord de l'eau, où se dessine au loin un très vague coteau. Et ce jour, entre moi et des amis d'enfance, était de bon accord convenu à l'avance, pour tenter de concert voyage à l'étranger, car tel était pour nous, sur mer un jour entier. Je pensais, le danger ne prévoyant pas l'ombre, qu'avant que le soleil se soit plongé dans l'ombre, je pourrais dire, enfin je ne suis plus enfant. J'ai bien osé franchir un bras de l'océan. Mais, aux déceptions, sur un bateau bien frêle, nous venions de monter, quand l'aurore si belle, tout à coup s'assombrit. Le vent mugit, le flot, tout d'abord si tranquille, en long sillon bientôt, se soulève et déferle avec un bruit sauvage, où perd tous ses efforts l'impuissant équipage. La voile qui sur mer est l'aile de l'oiseau. La voile, il faut la battre, ou bien notre tombeau pouvait s'ouvrir soudain, car la barque penchée, au fluide ambiant allait donner entrée. Restait le gouvernail, mais tout seul que peut-il? Contre vents et courants, quelle force aura-t-il? Un espoir cependant nous rassurait un peu, et grâce en soit rendue à la bonté de Dieu. Le rivage était proche, et la fougueuse brise tout droit nous y poussait. Mais la douteuse crise allait-elle être heureuse? En attendant la mer, sur nous avec fureur lançait son flot amer. Pourrions-nous aborder assez tôt, car ma vie semblait de l'estomac partir endolorie. Oh, le souffle vital, qu'est-il au corps humain? Combien il tient bien peu, mais là-haut une main veille pour qu'il résiste au milieu des orages. Elle voulait qu'un jour j'écrive encore ces pages. Le grand Dieu, le grand roi par-dessus tous les dieux, il fit un jour la mer comme il a fait les cieux, dans la main duquel sont la terre et sa frontière, dont l'œil voit au-dessus des hauteurs de la terre. Ce Dieu des grandes eaux a daigné me sauver, et d'un tranquille port m'ouvrir les trois sentiers. J'y entrai, je n'ai pu de plus ici rien dire, car mon affaissement allait jusqu'au délire. Et près mes compagnons maintenant disparus, me renseigner hélas. Ah, je ne le puis plus. Du fait, je ne suis plus qu'un témoin solitaire, et sur le reste, il faut que je sache me taire. Déjà de moi d'ailleurs, j'ai dû bien trop parler. Sur mes rochers bretons, je reviens me placer. Quittons ici la rade et sa noire ceinture, de sans aspect d'hiver, d'une belle nature. Ses bords sont enrichis. Traçons-en le contour.